Na fu tide, wroko tu na 6 fu november 2019. Disi na STVS Nyunsu. Sranan nanga den partners fu en ini a kontren e wroko na wan regionaal visserijmanagementplan. A plan disi mus meki taki den sarasara nanga den fisgron fu den Guyanas e kibri tapu wan fasi di fiti. Nanga krakabaka fu na FAO, Sranan ben wroko kba na wan visserijmanagementplan fu 2014 kon miti 2018. Nanga disi na ministeri ya fu prani kweki nanga fisitori kisi wan moro betre beheer na tapu na visserijbeleid. Fanafu 26 kon miti 28 fu november, sabiman e taki tapu na ministeri ya fu prani kweki nanga fisitori fu meki a plan disi tron wan plan di mu sorgu taki ini a heri regio wan beleid de te wi e taki fu fisitori. Na Rekenkamer fu Sranan e wroko na capaciteitsversterking. A no tumsi langa di tu wrokoman fu na Rekenkamer klari den masterstudie na wan universiteit fu China. Leki fa Ambra basi fu na Rekenkamer e taki, Cindy Wartes na fosi sma di ini na nen fu Sranan nanga Caraïbisch kontren teki prati na studie disi. Na wan bisondru sani fu taki. Na Sneisi Universiteit ini a yari 2016 den meki wan bigin nanga na masterstudie auditing programma. So den kari Sranan kon fu teki prati. Baka Cindy Wartes owktu Santusha Plein teki prati na studie disi. Owktu fu en kon na wan bun kaba. Na Ambra basi fu na Rekenkamer Shermaine Velter taki dati den tu wrokoman disi o kisi ala okasi fu san den leri den kan poti en baka ini den wroko. Santusha Plein hari go na China ini a yari 2017. A no tumsi langa di a doro baka ini Sranan. Na Rekenkamer fu Sranan na wan hei college fu a staat. Dati wani taki a onafhankelijk. Ensrefi e bepaal sortu ondrosuku a e du, oten a wani presteri en nanga fa a wani presteri en. Tide ini na Slans Atoso na lanti Antoso wan konferensi hori gi nyunsuman. A konferensi disi ben de ondro tiri fu SUAID. SUAID wani rikti ensrefi go moro furu na tapu a fasi fa wi e dresi yosiyoswan. Bakratongo e kari en kindergeneeskunde. Nownow de SUAID wani tyari moni kon na wan fu tyari kenki kon ini a sistema dati. Fu den siksi atoso di Sranan abi, feifi fu den teki prati tide na a konferensi gi nyunsuman. A yari disi na stichting wani luku fa fu du fu kenki na fasi fa wi e dresi yosiyoswan. Difrenti tyariman fu den difrenti atoso di ben teki prati feni wan bisondru sani fu du. Den lobi en taki a stichting wani luku go ini a richting fu kindergeneeskunde, leki fa Bakratongo e kari en. Ini a yari 2014 na stichting SUAID ben bigin nanga san Bakratongo e kari sociale projecten. A yari dati makandra nanga Legers des Heils den ben tyari 400.000 Sranan dala kon na wan. We a yari disi stichting SUAID e howpu, e begi, e ferwakti taki na 1 miljoen Sranan dala den o tyari kon na wan gi a bisondru project disi. A project disi abi fu du nanga na fasi fa wi e dresi yosiyoswan, kindergeneeskunde, sobun. SUAID wani tyari kenki kon ini a pistori disi. Den CARICOM jeugdambassadeurs wani du moro fu kibri un milieu. So fasi ini a heri kondre den wani bigin fu prani moringa nanga nim bon. Tide wan bigin meki nanga na project na VOJ Hockeystraat, Latour. A aksi disi fu den CARICOM jeugdambassadeurs e fadon ondro na project Climate Action Program. Den e du en ini wroko makandra nanga na ministeri fu Openbaar Wroko, Transport nanga Communicatie. Den pikin fu den skoro leri fu san wi e kari klimaatsverandering nanga san a e tyari. Moro fara den leri owktu fa fu feti en. Moro nanga moro kondre e firi san den kenki fu na klimaat e du. Wi e firi en ini san wi e kari weersomstandigheden. Na moro prenspari sani di e kenki na klimaat na den CO2 di wi e puspuru nomo fu den difrenti masin di wi e gebroiki. Disi e sorgu dati grontapu e kon moro waran. Sranan no abi someni fu pusu gwe na doro Toku wi e firi na kenki fu na klimaat. Dati wani taki, winsi yu kondre no de schuldig na a pistori disi, yu kondre toku e firi den gevolgen. A de gi heri grontapu. Te un wani feti na kenki fu na klimaat, un mu kibri un busi. Den busi fu unu e sorgu taki den CO2 gas di e pusu go na doro, di giftig so, den busi srefi e adem den go baka na inisei. Disi na san den yosiyos wani leri na wan fu den doelen fu na project. A project disi o teki 4 mun. Boiti skoro difrenti tra orga o kisi wan siti fu prati a nyunsu disi go moro fara. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga, a dyosi tan bun.